pembelajaran sebuah pokok. Sekarang kita nak balik ke kampus. Bye bye. Halo semua, sekarang kita nak kemana kita? Oke, see you. Halo, kita udah sampai dan sekarang nak cari teman-teman kita. So, bye-bye. Hai semua, nama saya Ivanov Kennedy Tatang. Saya dari Indonesia dan sekarang saya sedang belajar kat Malaysia, kat Xiamen University Malaysia dengan student ID AIT 2509159 dan major Artificial Intelligence. Halo semua, nama saya Lucilin dengan nomor pelajar AIT 2509153. Saya berasal dari Indonesia dan saya sekarang belajar Artificial Intelligence di University Xiamen. Halo semua, perkenalkan nama saya Himawan Muhammad Raul Krishna. Nomor pelajar saya AIT 2509132. Saya berasal dari Indonesia dan sekarang saya lagi di KLCC. Saya belajar di Xiamen University Malaysia. Nama saya Maulihan, saya dari China. Pelajar saya AIT Sekarang kita ke bungkus kau-kau dan kita sedang pesan makanan. Setelah ini kita bakal review makanan yang ada di bungkus kau-kau. Menara Kembar Petronas selain sebagai ikon Malaysia, di bawahnya juga terdapat KLCC, yaitu merupakan pusat perbelanjaan beli-belah. Oke, jadi ini adalah makanan saya. Saya pesan satu nasi lemak. Ayo coba. Enak. Belum dicoba. Sedap. Sedap tak kau? Wow, sedap gila. Ada rasa manis, ada rasa pedas dari sambalnya. Nasinya juga sangat-sangat berasa santannya. Enak. Lalu saya juga ada pesan teh tarik. Ayo coba. Wow. Saya suka sekali dengan rasa tehnya. Ini ada rasa pahit dari teh dan juga manis dari susu. Suka sekali, suka sangat. Approve. Halo. Saya ada order bihun. Tapi belum makan. Saya ada pesan nih, Samni adalah percampuran antara kopi dan teh, salah satu minuman yang sangat khas kat Malaysia lah. Oke, jom makan. Sini kamu. Ayo. Hai semua, jadi sekarang saya ada kat Menara Berkembar Petronas dari Malaysia. Jadi ini adalah mertu tanda keunikan dari Kuala Lumpur.
bila kalian tahu bangunan ini tinggi 451,9 meter dengan 88 tingkat dan pernah menjadi bangunan tertinggi di dunia dari tahun 1998 hingga 2004. Kini dia masih menjadi bangunan menara berkembar tertinggi di dunia yang menjadikannya tanda kemajuan dan kebanggaan Malaysia. Dan bila kalian tahu fasad bangunan ini terbentuk dari baja tahan karat dan kaca yang membuatnya berkilau pada siang hari dan tampak menawan pada malam hari. Struktur bangunan ini juga terbuat dari beton tulang super keras, bukan keluli macam bangunan lain, sehingga dia jauh lebih stabil dan tahan gegaran. Ciri paling menarik dari bangunan ini ialah jembatan tinggi Skybridge dua lantai antara aras 41 dan 42. Dan asal kalian tahu tak, jembatan ini boleh bergeser sedikit bila tertiup angin kencang. Cool kan? Jadi menara berkembar Petronas ini bukan sekedar bangunan tinggi. Ia ialah perpaduan antara budaya, teknologi, dan semangat kemajuan Malaysia. Halo. Jadi aspek kedua ialah kisah di balik menara berkembar Petronas ini. Setiap mercu tanda ikonik pasti ada misalnya. Dan menara berkembar Petronas ini lahir daripada visi Tun Dr. Mahathir Mohamad yang ingin menciptakan sebuah simbol kemajuan ke arah kemodernan Malaysia. Projek ini berawal 1990-an dan menara satu dibangun oleh syarikat Jepun dan menara dua dibangun oleh pasukan Korea. Tetapi menara berkembar Petronas ini pernah sekali gagal ujian kokoh dan menara dua miring cenderung 25 mm ke dalam. Oleh karena itu ahli jurutera kena membina bagian atasnya untuk menyimbangi struktur. Dan menara ini diresmikan pada 31 Ogos 1990 bertepatan pada Hari Kebangsaan, dan menara Petronas ini sekarang jadi pusat gaya dan gaya hidup dengan Suria KLCC, Dewan Philharmonic, dan pejabat Petronas. Menara ini gabungan dari warisan dan teknologi dan sekarang menjadi simbol kebanggaan untuk bangsa Malaysia di pentas dunia. Oke, sekian. 1, 2. Arsitek utama. Arsitek utama untuk menara Petronas ialah Cesar Pelli. Beliau merupakan arsitek terkemuka yang lahir di Argentina, Amerika. Beliau mendapatkan sarjana sains di University of Illinois pada tahun 1954. 1, 2, belum. Approximately 10 hours later. Arsitek utama pada menara Petronas ialah Cesar Pelli. Beliau merupakan arsitek terkemuka yang lahir di Argentina, Amerika. Beliau mendapatkan ijazah sarjana sainsnya di University of Illinois pada tahun 1954. Kemudian beliau menumbuhkan firma Pelli Clark Pelli Architect dan mereka bentuk banyak bangunan ikonik seperti World Financial Center di New York, Salesforce Tower di San Francisco, dan World Finance dan International Finance Center di Hong Kong. Untuk gaya dan falsafah reka bentuk dari Pelli, beliau tidak menekankan pada satu gaya apapun. Beliau menegaskan bahwa setiap bangunan harus selaras dengan persekitaran, tujuan fungsinya, dan bahan tempatan. Untuk menara Petronas, Pelli menggabungkan antara motif budaya Islam dan juga kemajuan modern. Oleh karena itu, menara Petronas menjadi ikon seni bina abad ke-21. Hai semua, saya nama Wang Yuhan. Hari ini kumpulan kami 3 orang akan membawa presentasi dengan judul Celada Budaya Tempatan. Kita akan bersama-sama menggelari Menara Merdeka 118, sebuah bangunan ikonik budaya Malaysia yang popular.
yang mereka bentuk menara merdeka 118 ialah Fender Castledies dari Melbourne, Australia. Mereka terkenal dengan bangunan tinggi berbentuk seperti akar, seperti menara Eureka di Melbourne dan Australia Selatan Selatan. Saya Cai Shiqi. Hari ini kita akan mengenal uniknya bentuk dan fungsi menara merdeka 118. Cerita sejarah di sebaliknya serta latar belakang arsitek yang menciptakannya. Mari kita mulakan. Selain itu, ia adalah bangunan tertinggi kedua di dunia dan mempunyai matlamat pembangunan mampan menggunakan panel solar untuk tenaga dan sistem penggerak hujan. Ia juga pernah berganti nama seperti KL 118 dan PMB 118. Dan 118 mewakili bilangan tingkat, malah ia muncul dalam film Marvel Thunderbolts. Kami memilih menara merdeka 118 sebagai tema karena ia bukan sahaja sebuah bangunan modern, tetapi juga membawa nilai sejarah dan budaya yang penting, yang sengaja selaras dengan tema pameran kami. Reka bentuk menara kemerdekaan 118 diambil inspirasi daripada momen ini. Bentuk pencahayaan menyerupai gasar tungku ketika mengumumkan merdeka, seolah-olah sebuah monumen modern yang menghormati sejarah. Oleh itu, ia bukan sahaja sebuah bangunan komersial, tetapi juga simbol kemerdekaan negara. Sekarang kita nak balik ke kampus. Bye-bye. Sebagai penutup, itulah perkongsian daripada kumpulan kami. Harap berjasa tadi dapat membantu Dan memberi sedikit gambaran yang dan juga kepada penonton. Terima kasih kerana telah menonton video perkongsian kami. Dan semoga perkongsian ini dapat memberikan manfaat. Jumpa lagi seterusnya. Bye-bye.